İletişim konusundaki en önemli isimlerden biri olan Doğan Cüceloğlu hocamız der ki, iki insan birbirini fark ettiği andan itibaren iletişim başlar. İşte iletişimin başladığı o iki insanın birbirini fark ettiği ilk saniyelerde, ilk 1-2 saniye içerisinde hatta karşı taraf hakkında her birimiz zihnimizde bir izlenim oluştururuz. Bu izlenim kimi zaman pozitif, kimi zaman negatif olur. Ve bu ilk izlenim o kadar güçlüdür ki şöyle derler, ilk 3 saniyede oluşturduğunuz izlenimi sonraki 30 dakikada uğraşsanız değiştiremezsiniz. Peki bu ilk saniyelerde oluşturduğumuz ilk izlenimi daha pozitif hale getirmek için neler yapmalıyız? Bir iş görüşmesi olabilir, bizim için önemli bir görüşme ya da toplantı olabilir ya da genel olarak yani insanlarla iletişimimde pozitif bir ilk izlenim oluşturmak istiyorum diyorsak nelere dikkat etmemiz gerekir? Biraz bunlar hakkında konuşalım. İyi bir ilk izlenim için ilk yapmam gereken şey beden dilime dikkat etmek. Yüz yüze iletişimde beden dilinin çok önemli bir yeri var. Çünkü bizler sözsüz olarak da karşı tarafa çok ciddi anlamda mesajlar gönderiyoruz ve alıyoruz. Yani iletişim için illa konuşmak gerekmiyor. Konuşmadan da birbirimize bir sürü mesaj gönderiyoruz ve alıyoruz. Peki iyi bir iletişim için beden dilimde neye dikkat etmem gerekiyor? 1. Gülümsemem gerekiyor. Pozitif bir ilk izlenim için elbette ki pozitif bir yüz ifadesine sahip olmam lazım. Yani gülümsemem lazım. Yapılan araştırmalar gülümseyen insanların diğerlerine oranla elbette ki daha pozitif olarak algılandığı, daha profesyonel ve daha güven verici olarak algılandığını bize gösteriyor. Yani hiçbir şey yapmasanız bile gülümsediğiniz zaman, tabii buradaki gülümsemekten yanlış anlaşılmasın. Bazen eğitimlerimde diyorlar, hocam işte çok da böyle gülümseyince bize acaba alaycı olarak algılayabilirler mi? Ya da ciddiyetsiz olarak algılayabilirler mi? Elbette ki sizler o gülümsemenin dozajını ayarlayabilirsiniz. Yeterli miktarda sıcak ve içten bir gülümseme karşı taraf üzerinde pozitif bir ilk izlenim yaratmanın ilk şartlarından bir tanesi tabii ki. Gülümsediğiniz zaman işinizi daha profesyonel olarak yaptığınız, daha sıcakkanlı olduğunuz ve daha güvenilir olduğunuz mesajlarını gönderiyorsunuz karşı tarafın bilinçaltına. Beden diliyle ilgili olarak ilk izlenimde dikkat etmem gereken bir diğer önemli nokta duruşum. Açık duruşlar ve dik duruşlar karşı taraf üzerine daha pozitif bir etki yaratır. Yani karşı tarafla karşılaşmam sırasında dik bir duruş sergiliyorsam eğer, yani daha kapalı, daha kambur duruşlar yerine daha dik bir duruş ve daha açık bir duruş karşı tarafa benimle ilgili olarak özgüvenli olduğum mesajı gönderiyor. Dolayısıyla bu anlamda dik bir duruş da önemli. Tabii dik duruş derken yine her zamanki gibi doz önemli. Burada işte kabadayılık gibi adeta algılanabilecek derecede aşırı bir dik duruştan bahsetmiyorum. Yeterli bir dik duruş karşı taraf üzerinde pozitif bir etki yaratacaktır yine. Beden diliyle ilgili dikkat etmem gereken bir diğer nokta göz kontağı. İletişimde tabii ki her zaman göz kontağı çok önemli. Çünkü insanlarla iletişim kurarken onların gözüne baktığımızda yine doza dikkat ederek, yani ne çok rahatsız edecek derecede şiddetli, karşı tarafı sıkan bir göz kontağından bahsediyorum, ne de tamamen ona ilgisiz görünecek bir şekilde onunla iletişim kurmamı engelleyecek derecede az bir göz kontağından bahsediyorum. Yeterli bir göz kontağı, uygun bir göz kontağı ilk iletişim için çok gerekli. Yani insanlarla iletişim kurarken özellikle ilk saniyelerde onların gözüne bakmak karşı taraf üzerinde etkili bir ilk izlenim için önemli. İlk izlenimde kullanacağım beden diliyle ilgili olarak son değinmek istediğim nokta, karşı tarafı rahatsız etmeyecek derecede onun cinsiyetinin, onun inançlarının, onun stilinin el verdiği ölçüde olabildiğince bedensel temas unsurunu kullanmak. Neyi kastediyorum? Örneğin el sıkışmak. Karşı tarafla ilk izlenimde güçlü bir el sıkışma, güçlü derken tabii karşı tarafın elini kerpetenmişçesine sıkıştırmaktan bahsetmiyorum ama böyle çok hafif bir el sıkışmadan da bahsetmiyorum. İkisinin ortası
sıcak ve güçlü bir el sıkışma yine karşı taraf üzerinde iyi bir ilk izlenim bırakıyor. Çünkü dokunsal uyaranlar karşı tarafa sen varsın ve sen değerlisin mesajı gönderiyor ki bunu ayrı bir videomuzda detaylıca inceleyeceğiz. İyi bir ilk izlenim oluşturmak için elbette dış görünüşüm de çok önemli. Neyi kastediyorum? Saçlarım, yüzüm, yani işte erkeksem tıraşlı olmam, ne bileyim kadınsam belki hafif bir makyaj ya da işte birazcık daha saçımın başımın derli toplu olması, kıyafetlerimin temiz ve özenli olması karşı taraf üzerinde her birimizde olduğu gibi pozitif bir etki yaratıyor. Şöyle bir önemi de var aslında dış görünüşün ve ilk izlenimin. Bizler insanoğlu olarak pozitif bir özelliğe sahip bir kişiyi gördüğümüzde bu ister fiziksel özellikleri olsun, ister ses tonu olsun, ister diğer özellikleri olsun. Pozitif bir özelliğe sahip insanı algıladığımızda diğer pozitif özelliklerinde onda olduğunu düşünme eğilimindeyizdir. Yani neyi kastediyorum? Örneğin ben bakımlı bir doktor gördüm. Bu ister kadın olsun ister erkek olsun. Dış görünüşü güzel, bakımlı. Böyle bir kişiyi gördüğüm zaman diğer pozitif özellikleri de ona yüklemeye eğilimliyimdir. Yani o doktorun bakımlı olmanın yanı sıra aynı zamanda profesyonel olduğunu, aynı zamanda işini iyi yaptığını, aynı zamanda güvenilir olduğunu da düşünme eğilimindeyim. Yani tek bir pozitif özelliği gördüğümde diğerlerinde ona yüklemeye eğilimliyim. O yüzden de işte ilk izlenimde de iletişimin genel hatlarında da dikkatli olmak, bu pozitif özellikleri karşı tarafa yansıtmak önemli. İlk izlenimde dikkat etmem gereken unsurlardan bir diğeri de karşı tarafın ismini öğrenmek, bunu unutmamak ve karşı tarafa ismiyle hitap etmek. Bu sadece ilk izlenimde değil, aslında iletişimin genelinde de, yani daha sonraki süreçte de benimle ilgili karşı tarafın kendini bana daha yakın hissetmesini sağlayacak önemli bir unsur. Çünkü insanların en çok duymaktan hoşlandıkları şeylerden biri de kendi isimleridir. O yüzden o ismi akılda tutmak çok çok önemli. Belki ya ben isimleri hatırlama konusunda kötüyüm diyorsunuz ama hafıza tekniklerimi kullanıyorsunuz. Artık ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Bu yönünüzü geliştirmeniz iletişimde size bir artı sağlayacaktır. Videomu kapatırken son sözüm, unutmayın. İlk izlenim için ikinci bir şansınız yok.